Kublai pibaro sai senpat ha kene ke video te kene ke dige cimpentip ya ki ku bor lekam ki balaj hapo ka railway recruitment board arajar arpundeu te kelapan mi adu arpu hejar kandai spa kandai punya tuliki pos baro baja kene ki pos bapi ya ban apply kede ya ki balapan dep ya ka kelas 10 sajrong kila ban apply ya kene ki pos te sampai ya kene ke video adu ke bakut kenang bapin suthu company ha kebaidai bat kini kipus bari ya kiwe ki jingdon kam karol we recruitment board kalakot ban apply ya ki group D laki jong kipus lane vacancy bat kelas date ban submit ya ki application kin pedeng hadu ka arterik banai balai arajar apunreu kipus ki balaj hadu arfu hejar kena ispa kena penyutuli kipus baro nang ta kasnem baphiyo ban apply ya kini kipus bat kadai kat prahdu kat prasnem sajrong hadu ulai placenem baphiyo ban apply bat kandon ru ke age relaxation na kementah ki ST lane ST hadu sansnem kamud ba hadu ulai prasnem baphiyo ban apply ya kini kipus kajing siu lane ka salary kadai pay level 1 7 CPC pay matric ki kerteng jung kipus banikong kadai asistan TRD PR asistan operation electrical balai asistan TL bat AC basau asistan S&T basan pointsman B pandreu asistan truck machine banyau truck maintainer 4 bapra asistan bridge bakandai asistan carriage and wagon sipau asistan logo shed electrical khadway asistan PW khadar asistan operation electrical khadlai asistan logo shed electrical khatsau asistan S&T kini kidi kipus balpi laki jong ki kategori tekasyong api hakano kapus pikwa ban apply dapneng kitei balakadau haneng nang ta ka selection procedure part kandon ka computer based test nang ta saka physical efficiency test bat document verification bat ka medical examination tiki subject panto ya ka written exam kadai general science arpsan marks mathematics arpsan mark general intelligence but reasoning laipumak but general awareness and current affair arpumak nang ta hakabaidai bat kapet bat kimel kandidat lane kisindang kidai banla ban kit live san kilo kajingkhia bat kajing jingai bat hadu sis pa meter hapo ka arpu menit papila ban penpoi bat kadon kacan lada phim bat kadon kacan lada phim pen bat kadon kacan lada phim penhap ya kajingket lada pimpoi hapo ka arminit tang ba kaya perno kajingjingai kin aino 1000 meter hapo ka 100 menit khacan sekon tang sisin kacan bat na kamtaki kin theipat ki haban la ban ket arpau kilo ka 10 meter kajingjingai hapo ka arminit bat kumju ru lada phim la ban penpoi ya katika phim la ban penpoi ya katika arpau kilo hapo ka arminit kin ai chan sepi 10 meter hapo ka 1 menit 100 sekon tang lada penpoi ya ka arminit nang taka qualification pat kadai kelas 10 pass lane ITI lane national apprenticeship certificate NSC granted by NCVT nang ta kajingsiu ya ka by application kadai arspasan phau tingka ya ki SC/ST candidate bat sans pa tingka ya ki weki kategori ane general te ki bakwa ban apply ya kini ki post apply no kam kuloi bat wat nom up ya ka last date bat ngan saburu ya ka link hapo ka description ban apply te tang kini ki jing pentip ha ka bedai bat kini ki post kul besibon